Дыууынӕм чемпионаты финал брейрингӕй ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы кармӕ гӕсгӕ ӕрыгӕтты, скъоладзаутӕ ӕмӕ хистӕртӕ. Ӕрыгӕтты командӕйы минӕвӕрттӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Хистӕр кары архайджыты хсӕн та ӕхсӕнадон иугӕндты кусджытӕ. Республикӕйы ӕвзӕр эпидемиологон уавӕр кӕй сӕвзӕрд, уый тыххӕй хъӕзтытӕ цалдӕр мӕйы цыдысты онлайн хуызы. Фӕлӕ брейрингы аразджытӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ интеллектуалон клуб «Альбус» архайдтой, цӕмӕй хъӕзтытӕ ма рлӕууой. Ӕвзарӕн туры бацархайдтой ӕппӕт республикӕйы 100 командӕйы фылдӕр. Уыдонӕй чемпионатмӕ бахаудысты 32 командӕйы. Ачи анз мах гъазтан Согуй хӕццӕ, гъазтан Соппий хӕццӕ ма сельхози команди хӕццӕ. Кӕци командити хӕццӕ гъазтан хъӕбӕр зундгин адтӕнцӕ ма нӕ хуӕздӕр тӕнинчи адтӕй, уони равдистан ма рамбулдтан гъазт. Схорзӕхджын кодтой, финалмӕ чи нӕ рахызт, фӕлӕ хорз зонындзинӕдтӕ чи равдыста, уыцы командӕты минӕвӕртты дӕр. Фӕрстытӕ уыдысты мидисджын, сӕ фылдӕр бабастой истори, культурӕ, физикӕ, хими, политикӕ ӕмӕ спортимӕ. Уӕлахиздзаутӕ бацархайдзысты регионты хсӕн турниры. Интеллектуалон хъӕзтыты ӕппӕт архайджытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы парламенты депутат Уататы Зелим. Сымах стут Ирыстоны райсом бон, сымах стут Ирыстоны хъӕздыгдзинад. Ӕмӕ абон мӕнӕ цы куыст кӕнут, уымӕн аргъ нӕй. Бирӕ хабӕрттӕ дзы федтон, ер мӕнӕ сымах куыд кусут уыдоны, ӕмӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕ мадӕлтӕ, уӕ фыдӕлтӕ, уӕ хистӕртӕм хъусут, ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ уӕ царды бонтӕ куыд ӕрвитат, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд.